Persyajaran Sekolah Sabat tu nama godang Triwulan 2 2010 sia nani suraton ni si Claudio dohot si Pamela konsegra ima nomor judul Ari-ari Parumah Tanggaon. Sahab mahita sadarion di persyajaran napasiahon ima di hari Kamis 30 Mei 2010 sia na jinahahoni padita Amron Situmorang. Horas Wadihita Saluhutna Persyajaran Sekolah Sabat hari Kamis 20 Mei 2010 sia hamaguan hosa. Hita jolma taboto do haadongon ni hamatiani tajaha do hobar tu hamatiani taida dui jalanunga taida sendiri jahama sada korin 15:26 sungon dia ma patorako taringo tu hamatiani jala boasa di patorang sien dalan nasongoni isema hita nama hamaguan nani haulongan na naso makilalahon huaso ni muswi ima hamatiani di hadongon nena asing adong do hadingganon di hamatian molo mate di bagasan ni Tuhani nasida manutup si malolong nasida jala tung hatop doi masa di nasida pahehionna manasida tu hanguluan na manotong tu akka halak na porsea hamateani persoalan na memedui di nasida di ala Kristen hamateani na modum doi di tiki hagulapon nang dihalungunan hangoluani ditabunihon rapor Kristus di bagasan di debata jala molo Kristus nagabe hanguluatai pataridahon dirina sugut hope patarida homu madirim rapon ibana di hamulion nai Yohanes 2:50 sahat rodi ayat 52 Kolose 3 ayat 4 Ellen G. White Alfa dan Omega jilid onom halaman 470 sia aka halak na mangulu aka dongan natading manang aka ruas di parumah tanggaon na manguli dope na atus tu hasusah dohot lungun ni roha dopak hamatiani alai lungun ni rohai dang si bahenani ido haadongan na masa inorhon ni hamaguan ima na masa tu hita molo sada sien na taholongi marujungolu habuk ni rohai dang sarupai tu sude jolma alai somalna ganup du jolmai makilalahon habuk ni roha di piga-piga bagian na parjolo jalan na umum na ni ojar ni hamatian sien sa halak na tahuli ima tarsonggot jala manswadahon nang pe hamatian nunga atus troha tarsonggot omma hadongon nama samolo rotopu sada hasusahan alani hamaguan jala boi doi masa sahat tu dua manang tu tolu bulan hope salpono mudo sada partikian sisongoni molo sai totop ho mangalehon pikiramu tu akanani holongami nang ditiki na mangulahon-ulahon siganu pare peho jala di akka pakatayon pe boy sa jodoi gabe muba gabe manaringoti hobar tu persoalan hamaguan mi partikion si songonon boy doi masa liling na onom bulan satu tahun di bagian na mangyut ima padilian omatiki na gumajang sian hadongon ni habuk ni rohai di sima ho marsiajar laho majalo na masai ima di hamaguami saliling di partikyonon ay homuma sada parwahon na berbeda tarsongon pangarimason merasa bersalah manor soli lungun ni roha dohot ganggu ni roha molo marhabuk ni roha ita ndada laho manggogohon akan hasiti manang akka singoton naung magui di bagian panipuli ima paulihon di tiki on matubu roham lao mangula ulomu sigano pare muse songon na uji pamikirion dia ma na dapat ho sian akka ayat-ayaton na mangaleo dame ni roha tuho rom walu ayatul busada rodi ayatul busia pangukapo 20 sada ayat 4 sada Korin 15 ayat 52 rodi ayat 57
Songonima parsiajaran sekolah sabat tasadarion Horas.